Чӑваш КПСС обкомӗн пӗрремӗш секретарӗнче, Чӑваш АССРӗн Аслӑ Канашӗн председателӗнче нумай ҫул ӗҫленӗ Александр Петров 90 ҫул тултарчӗ. Республикӑн хисеплӗ ҫыннине ҫавра ҫулпа тӑванӗсем, юлташӗсемпе ӗҫтешӗсем ӑшшӑн саламларӗҫ. Александр Петров Муркаш районӗнчи Кӗртикасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пилӗк ачаллӑ ҫемьере чи кӗҫӗнни пулнӑ. Пулас ертӳҫӗ хастарлӑхӗ шкултах палӑрнӑ. Вӑл КСМ ҫумӗнче комсомол шкулне пӗтернӗ, Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнчен, обществӑлла наукӑсен академийӗнчен вӗренсе тухнӑ. Тӗрлӗ ҫулта парти енӗпе пысӑк тивӗҫсем пурнӑҫланӑ. 1985 ҫулта ӑна Чӑваш АССРӗн Аслӑ Канашӗн Президиумӗн председательне, унтан КПСС Чӑваш обкомӗн пӗрремӗш секретарьне суйланӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та вӑл тӑрӑшма пӑрахман, Чӑваш Республикин тӗп патшалӑх архивӗнче ӗҫленӗ. Александр Петрович пуҫарнипе историшӗн пӗлтерӗшлӗ чылай кӗнеке пичетленсе тухнӑ. Парти органӗсенче ӗҫлеме те вӗрентӗ Александр Петрович та ӗнтӗ. Унта та Александр Петрович питӗ ӑслӑ сӗнӳсем парса, уйрӑмах халӑхпа, халӑх сӗнӗвне итлесе пурнӑҫа кӗртсе пымашкӑн. Питӗ уҫӑ кӑмӑллӑ ҫын, ҫынсене итлет, хӑй шухӑшне калать, сирӗн шухӑша ыйтса пӗлет. Ҫавӑнпа та унпа калаҫма яланах кӑмӑллӑ. Тӗрлӗрен сӗнӳсем парать. И паянхи пурнӑҫран юлмасть вӑл. Политикӑна та сӑнаса пырать, хаҫат, радиосем вулать ӗнтӗ. Вот эпир ӗнтӗ ҫак ветерансем унпа яланах тачӑ ҫыхӑнса тӑратпӑр. Пысӑк руководительсенчен пӗри ҫынсемпе вӑл калаҫма та пултарнӑ, вӗсене вӑл ятлама та пултарнӑ, ырлама та пултарнӑ. Ун пек пысӑк ҫынсем яланах пулсассӑн пирӗн республика малалла тӑвалла ҫирӗппӗн утма пултарать. Идеологсем пулмалла. Идеологсене чӑвашла та, вырӑсла та куҫарма пулать, унта проповедниксем теме пулать. Вот Александр Петрович пек ҫынсем пулсассӑн пирӗн ҫынсен кӑмӑлӗ те, ырлӑхӗ те, пуянлӑхӗ те яланах малалла утма ҫирӗпленсе пыма пултарать пирӗн республика. Патшалӑх ӗҫченне халалласа курав йӗркеленӗ. Унта юбилярнӑй ӗҫӗ-хӗлӗ тулли курӑнать. Вӑл хӑй те экспозиципе хавхаланса паллашрӗ. Сӑнӳкерчӗксене тимлӗн сӑнаса иртнӗ ҫулӗсене аса илчӗ. Шаннӑ ӗҫе ертсе пыни, пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшни пулӑшнӑ пуль ӗнтӗ. Вот кӑмӑлсем тӗлӗнмелле пулчӗ-ха. Кун пеккине нихҫан та шутламан та, ун пеккинчен ӗмӗтленмен те тӗрӗссипе каласан. Вот темскер питӗ шавлӑ мероприятисем ирттерме палӑртнӑ та вот. Уявра саламлакан нумай пулчӗ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов Александр Петров республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗ, ырӑ тӗслӗх пулнине каларӗ. Юбиляра ҫавӑн пекех Федераци Канашӗн председателӗнчен Валентина Матвиенкӑран килнӗ саламлӑ ҫырупа хавхалантарчӗҫ. Пухӑннисем унсӑр пуҫне Александр Петров ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан фильма пӑхрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.